Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añár Ruáingga bafma ókkol, báiboin ókkol, dhoóñr murubbi ókkol, cóñço báiboin ókkol. Zedún Bormár bútore baára asó, Arkanor bútore baára asó, Arkanor bútore IDP kemot asó, zero lainot asó, Bangladecor rifuji kemot asó, sára duniyait asó, dukkót asó, cúkot asó, sób Ruáingga beggúnoré The Voice of Rohingya TV r torfóttu aññí onorár bái Nurul Amin aijjó 2020 February 21 tarík kessú hóbor loi ailám. လေးစားအပ်ပါသော ရိုဟင်ဂျာ ညီအစ်ကိုမောင်နှမများ၊ အချစ်ခင်များနှင့် ရိုဟင်ဂျာကလေးသူငယ်များ၊ မြန်မာနိုင်ငံအတွင်း ပြင်ပမှာရှိသော၊ အာရကန်အတွင်း ပြင်ပမှာရှိသော၊ အာရကန်အတွင်း IDP စခန်းမှာရှိသော၊ ဇီးရိုးလိုင်းပေါ်မှာရှိသော၊ ဘင်္ဂလားဒေ့ရှ် ဒုက္ခသည်စခန်းမှာရှိသော၊ တစ်ကမ္ဘာလုံးမှာရှိသော ရိုဟင်ဂျာ ညီအစ်ကိုမောင်နှမများ၊ အချစ်ခင်များအားလုံးကို အထူးသတိရပြီး ဒူဝါနဲ့ ဆလမ်ပေးလျက် The Voice of Rohingya TV မှတဆင့် ကျွန်တော် နူလာမင်းက သတင်းအချို့နဲ့ ရောက်လာခြင်းဖြစ်ပါတယ်။ Aijja hóbor yián beci dangerous hóbor, zoruri hóbor, onora meherbani gorí ahér foijjonto fúniba báiyain ókkol. Moge Arkan uttor dhíkka lafalai diyan icáraye Bormare aijja hoói der. Ya ki sóiyi hoór, ya golti hoór, nai kéluna, nai meluna, yián to mui eçé nohomor, yián tuáñra báfi saiba de. Báiyain ókkol, zetará hóbor fúno, ítara báfi saiba de. Aijja Cóttottú Polluwa zade rasta diyan asé, ekkán fanir rasta, ekkán garir rasta. Aijja hátta dui hátta ói zargói de Cóttor mazé maincé soil, fat, kessú nofar, manúic ókkol uáicca mori zaito sar. Ya Arkan Armiye hoódde. Uttor, Arkanor uttor dhíkka ziín fañsán suán cóor asé. Ar Cámpri Polluwa óite, Háka óite éçe zedún tuáñra mal niba, asúrattu ók, pablik ók, Arkan Armir hókum sára, Arkan Armir sáin sára tuáñra nizai nofaribá. Buzíba de ki, Cámpri óite Arkanor uttor dhíkka Arkan Armir kobzar mazé aigiyói, hókumot tará solibó de hoódde. Aijja e Cótto adde Polluwa e Cámpir e harimá larái soledde 12 din óiye buli hoór. Itaráye marer, utaráye marer, itarattu hodún morer, utarattu hodún morer yián nohoór. Mogor Arkan Armiye hoódde yiánor mazé hókum añára solibó de, honókkán hókumottú ók, maincóttu ók, honókkán yiánor mazé zodi aiccé soin ainné uddúa, añárattú ejazot loó foribó. Toi yiánor babote Cámpir maincé hoódde añára de hókumotor hotá mainnúm de na. Toi tuáñra zodi hókumot goró de añára yiánoré, toi añára yián mani nofaijjúm. Tuáñra honó hókumot no. Toi hókumottú hoódde foóila cúrut Arkan Armi awaz diyé, Arkanor uttor dhíkka cóor íinot adde Cámpir mazé ítarar foóila kobza óiye buli indirectly elan diyé. Yiánor babote Kaintukkaye hoódde, Borma hókumotor adde, Borma militari hoódde, tuáñra zendilla buzíba buzó. Añára ze kessú goijjúm adde, goijjí adde, sár miyó goijjúm. Arkanor mazé asé de, añárar koum adde, Cámpir mazé asé de, íinor fáidalla goijjúm de, cáyed tuáñra añárar hókumot eçe goillé buli, hókumot asé tuáñra goillé buli, yián zodi buzíleyó, tuáñra buzógoi. Ar 2020 mazé hár górottu Arkan Armi foicá tulibó buli hoór, osó zodi foicá nodilé, tez nodilé, éçe Arkan Armir manúic ókkol murat, ferat, cóorot, doriyat, rastat, saikká sola de éçe, gari sola de éçe, militarir bútore, hókumot goré de éçe bútore asé Arkan Armir manúic. Ítara zetún mone hoó etúnot dóri feli fare. Toi Arkan Armiye sáf sáf hoói diyé, aijja hoóde, Arkanor uttor dhíkka ze cóor asé, ar Cámpir mazé hókumot añárar solibó de, indirectly hoói diyé. Te há, Bormar hókumot adde Bormar militari hondilla báfer, nahi ítara cail gorí Arkan Armi loi gorér, nahi cailor bútore mani double part soler, nahi one part soler, Allah bade honikka hoói nofaré. Ya ki Arkan Mogor ók, ya Arkan Bormar armi, Bormar ók, mogor añárar yián añárattú hámaha honó eddin juddo jahad gorí loó foribó de yián tuáñra nobúillo. Duniyaye añáráre bát di faribó, sol di faribó, añárálla insáf goríbo, duniyaye añáráre yián, añáráre yián loiyaré dibo hoódde yián. Bormar militariye yiánor maáni dó nozane. Bormar militari aijja foijjonto duniyar hotá nomaner de kiyólla, ítarar pawar táibolla. Zedin duniyar hotá manibo, edin ítarar pawar zaibogói. Ya duniyar hotá Bormar militari hoóñtte manibo de, duniyaye hoóñtte hoibo de Ruáingalla, hailla hoibo de eri, hailla dó bái nuaiyé, Hailla hoó de íba óito fare 10 bosór baade aiyé, óito fare 20 bosór baade aiyé. Hailla óile hailla, hailla óile hailla, hailla honódin no aibó. Aijja aiyé de. Toi etolla Ruáingga baf báiyain ókkol, cúru óiye, serof Allar nam loiyaré, Allaye hoiyé de rasta mozin, huzuror tori torika mozin, incá Allah, añárar muúmikká rasta zeddúr kothin óibo goi, añára zodi zai de ó, becittú beci añára cóhid óiyum de. Cóhid óile añára 10cán Arkan faiyum, cóhid no óiyaré zodi zitile ekkán Arkan faiyum. Saf saf kotá, luha sura nái. Ruáingga baf báiyain ókkol, tuáñra zedún bidecór mazé aiccó, eçe hodún manúic Arkanor mazé zaito mon duaiyó gorér, mehénnot gorér, kucíc gorér, cóhid óiyum añára, toó Arkan zobin, añárar woton, añárar holizar tukura yián añára loiyum buli. Din raite háni háni Allattú duaiyó mager, mehénnot gorér, kucíc gorér. Ar hodún serof Arkan adde Ruáinggar nam loiyaré bidecót keéngorí tái faijjum, no zai keéngorí tái faijjum, endilla manúic asé. Iín Allaré honódin juab dibó? Iínor zoriyaire añára duk faidde, iínor zoriyaire añára muúmikká zai no faridde. Añárattú honó Mogoré dhor lagedde no, Arkan armire dhor lagedde no, Bormare dhor lagedde no, Bormar armire dhor lagedde no. Añárattú serof hóuf adde dhor lagedde. Añárar bútore ziín niki lok asé, iín. E duwá firista óile héra. Añárar bútore hodún añára dóngco goríbolla neille de, añáráre besi háibolla neille de, añárar woton, añárar koum, añárar din háiya besiyaré háiyaré bidecót táibolla neille de, iín añára dóngco goríbo de. Zeén niki Indiyar mazé Mahatma Gandhiye hoiyé, añárattú hoóde British loi lorai goríbolla hátiyar asé, cókti asé, mehénnot gorír. British añáráre kessú gorí no faribó. Honó eddin Britishottú añárar azazi diya foribó. Mogor añárar bútore hodún dua goríbadde, añárar bútore hodún dua goríballa, Pakistan Bangladec banaiballa, añárar koum beggúnore muzahábor nam diyaré dua goríballa kucíc gorédde, iíne hoóde dec hótom goríbo, dec tukura goríbo. Iínoré beci dhor lagedde. Iíne añárar hótom goríbo de, en hoóite beci deri no. Hindu goiye mariyaré besaráre hótom gorí di. Aijja zodi Mahatma Gandhi táito, Hindustan, Pakistan ekkán fúlor moton óito. Mogor Mahatma Gandhi hoiyé de, tuáñra zodi dec zodi diyan goittó mone hoilé, more age mari felaiyó. Dec diyan ói giyói. Ki Hindustanor mazé ki Musolman nái niki? Pakistan tor beci asé Musolman. Pakistanor mazé ki Hindu nái niki, Sikh nái niki? Asé. Toi etolla hoóidde báiyain ókkol, añára sai rule of the law r uore. Añára de Mogore recognize goijjí, Mog Arkanor, Rakhine Arkanor. Mogor Moge añára recognize goijjé né, Ruáingga Arkanor, Ruáingga Arkanor, endilla recognize goijjé né, no gore. Arkan Army yó añára Ruáingga buli aré no hoór, Bormar Army yó Ruáingga buli no hoór. Tará lorai gorók no gorók, naija ók no ók, banawati gorók no gorók, asóli lorai gorók no gorók, itte dec lok yá utará to dec tákok. Yá Allah, Allah honó taalluk nái. Añárattú zana foribó dinor bútore bare ki asé de yián. Mogor añárar duty yó añára forai no faijjum. Añárar duty ki? Añárar koumor azazi, wotonor azazi, dinor azazi, añárar tukurar mazé añára boutar tagi, boutar tole, añára baf báiyain beggún hane han milaiyaré azazir gana gon. Incállah, honó din óibo, incállah, hoó, Allar homi nái. Incállah, Hadibilor mazé airport óibo. Háñcuratar mazé international seaport óibo. Allar honó homi nái. Ó Ruáingga baf báiyain ókkol, decór bútore baáre asó de ín, Allattú mago, Allah doinna. Allattú mago, Allah doinna. Mogor Allattú uán no maiggó. Ó Allah, añáre Amerika nizogói, añáre Saudi Arabttú no nizaiyó, añáre Malaysiattú no nizaiyó, añáre Pakistan Lalukhattú no nizaiyó. Ya Allah, añáre Arkanot no nizaiyó. Ya Allah, Arkanor mazé añár guccí, hát guccí, óta guccí, mari féle, mari féle goi, Arkan zobin Bormaye loi lok goi, Moge loi lok goi, añáre ere no nizaiyó, endilla zodi mago do, íba Ruáingga yó no, íba Musolman ó no, íba insán ó no, íba aire añáre hótom gorédde, íba no boniba báiyain ókkol, uba bono. Ó Allah, añárar gór do, añáralla ziyán tuñí banaiyó yían do añárare. Ó Allah, añárar woton do, añárar koum, kuttuloti zedún asé beggún, añárar wotonor mazé niza diyan rasta foida gorí do, añárar azazi do, añárar cánti do, añárar freedom do. Mage mari farer, Kaccange mari farer, uti mari farer, iti mari farer. Hé? Bormar military ye maincóre yián loibálla zan di farer. Añára nizor hók loibálla kiyólla cóhid ói no faittám? Duniyar mazé, tarikor mazé, honó ekkán decor mazé, honó uggwá koum nizor hók loite, nizor azadi loite, nizor cánti loite, nizor freedom loite, ar zon loi diyé de asé né? Nái. Ar zone bot dibo de, foicá dibo de, zahat dibo de, fitra dibo de, ar zone tuáñr dec aní no dibo, tuáñr tukura aní no dibo, tuáñr ga ma bodi asé de yiánore ar zone aiyóre bodoli no dibo. Tuáñr hát ekkán bái giyé goi, ar zone aiyóre hát ekkán no dibo. Tuáñr matá haçi ni giyé goi, ar zone aiyóre matá no dibo. Tuáñr hát, tuáñr matá, tuáñr loi lagi asé, kiyá raikko yián. Arkan zetodin añára cánti gorí no fari, Arkanor azadi loi no fari, etodin añára to zaiyum be, añára aibó de nosol, añára aibó de nati, futi, suti, inor nosol. Ikká táai zaito né bidecor mazé báiyain ókkol? Hé? Háilla to aibó, aijja añárattu ki gorá foribó? Yián añáttu aijja gorá foribó. Háilla aile yián onolla báfai foribó. Te añí to bout hotá hoir, onora añár hotár mazé zodi endilla ferecan lagile añáre maf gorí dibo. Ar zodi kúci lagile añálla dua goriba. Añí hono beci elomdar manúic, beci elom asé de manúic no, beci foicá asé de manúic no, beci cúndor manúic no, beci hono namor manúic no, beci nam loinnar maincór bútore yó nái. Añí hono uggwá lidar no, activist no. Añí uggwá tuáñrar dóilla uggwá aidi sádharon, ordinary uggwá Ruáingga. Bas, e hotágan hoiyóre añí bondó gorí félaiyi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.